Karbi Anglong News Channel along birta thanponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, tangte pini abirta angton pen arjupon iktha. Kardom, aphrangsi Karbi Anglong News Channel kachinghon pen nangkelang birta thanponji kardom pipajirlo. Pini kopi athesi neli dak karjap nangthema, lapen neli aphi kopi pusi, lo kacharli osomar atum mate student atum kopi pusi ladak alet karjap ma, lake isi ningduk meme alamthe lo. Athe abangke lapusonsi ke ta patumi apor Borpung, Nilip constituency keparlo Borpung Longkhanse arong inut kalitang Sumika Terangpi alangli Borpung pen ladak Malasi ME School an lo nangcharlidunji aphansi inut akor amonit along nangthapdunlo. Halabangso amonit abang kevanpi pamemedet pen ajok tovar abang alangli otlangno akam choklem pen ajoksi alangliphan apran armu tekangdetlo. Laso ajoksi pini ladak Malasi ME School tame alangli photo, alangli mohor tarsi kachikimo asai alangli non dengponbomlo, alang ahar pu neli aphi. Lasi alangli aphan tame neli thethe neli alam arjuponji, ladak a student osomar aphan tame neli thethe neli alam arjuponji, lapen lo than abang aphan tame thethe neli alam arjuponji, athe ladak pini labangso kachikimo ningduk keme apotsi neli alangli aphan tame thethe neli alam arjuponji. Lasi lo than abang aphan tame neli kachingkiponji aphansi bor-iponpo. Ta pini ladak student atum kachingrum alam aputhak ladak kedamtang kachingkipon pudante patumi apor ladak Rusmika Terangpi inut amonit cholangremdet pen ajoksi pini ladak kachingrum asa jaime kedeng aputhak neli thethe neli kardom than. To nelitum la Dolamara TGC hoi pen pini kachingrum nelitum ningdukpiklo. Pima nelitum angjir alang lo porhi apor tame alang non apor ke alangtum angbong pen dam nangchelo. Komane abangphu otlangno pen ajok itum asosopi aning arong boiboi pen sitame itum angbong pen chekang nangdapon itum ning donopiklo. Lapen lapuson thakthak keplang pledetji aphan, keplang pledetji aphan itum labangso aolangno aphanta itum kenangsot pachinjun kangtung ke labangso amonit aphanta lapuson thakthak kapisung pen apran tame enpon nangji pusi itum ta ninghanglo. Lasi pini ladak kadokave a-school, humni humthom a-school tame itum chingrumlo, athe ke nelitum ning dono pen lason osomar aning roi pen itum along thengdam pen itum ning dono pen itum chingrumlo, alangphan kachematha angthek. Direk kangkutera tong puma kene itum pathivek nangji mate pharsi pivek nangji lason akangsai sila. Lalo pima inut a-oso aning aroi roi pen arta avepin pen lason kachelangrem det ke nelitum along pen lason theklongledet nangji. Lasi lason amonit ke lason apirthe along kedo nangji ot ave. Lasi lason amonit kacheplang tangnak apot alangli sitame lason akesung thot alangli pho nangji pusi nelitum ning nanglo. Ajo asar atum tame, lasi lapuson otlangno kachematha abangphu bangphi atum aphan ke ilitum alangtum tame bolo ahok kangsai pi nangji lapen pharsi pi nangji than pachini ponlo, lasi ton abangke student osomar aphansi neli arju. Ladak nelitum la Sumila, ladak Rusmika Terangpi, ladak amohor ketar alam phinang ke thini khai. Kopi a-demand ma? Kopi a-demand si nelitum ladak amohor ketar. Pini nelitum ladak school, Malasi ME School pen pini Rusmika. Demand. Nangtum la ahok kangsai longnangji lapen hala ke ani kepathilot abangphu aphan ane pharsi pipon nangji pu lason ke asi kehang nangtum. Oh, nelitum ning matha lason lo. Mane ke thang adai avepin abang aphan lason kachelangrem pen ke nelitum ahin pen sitame pharsi pipon deng nangji pusi. Chudi ridun. Nangli men than tha. Neli men Sami Jessica Rongphar. Okay. Student atum tame arjupon longlo lasi. Lapuson abangphu aphan ke ilitum ningduk tumi isi amade abangpi aphan ke lasi thot abang ke ilitum nahano itum ahung solo alale kalitang Susmika Terangpi amohor lo alale ata bipila ingduk ola alale ata pen alale tela ni kakri hung ki sama pa ata si dola dola. Lasi itum ningduk lapuson charlibom osomar atum aphan aning rong dakdak pen kepavedet. Lapuson ke nelitum Karbi Solang Dorat ante lason mode than ke kechak de mate kepareng punglongledetji aphansi neli ahin Karbi Anglong News Channel pen tabe chunri polo lapen non malom suk chunri tenai atum aphan kethek din tabe arju poti. Than ta bongso. Neli men Sami Jessica Rongphar. Accha, la Rosmi Terangpi ladak kecharli ahut ko ekdom mesen charli ma? Oh, monit aphan ta kachingki kachephan ta mebi lapen sar atum aphan ta respect po lapen kecharli ahin ta alang ke aning ta re-o lapen ahem ta Borpung an pina apotsi kecharli aphan si sabya apotsi dak an kevangji aphan bor-ilo seta hala nangkevan rap mate nangkethondun abang ot langno choklemvek apotsi la ot langno choklemvek abang lake phoset Rosmi Terangpi aphan seme jasemet pathilo lo apotsi la pathivek abang aphan seme em kadokave mate la Karbi Anglong kachari atum aphan an seme choningrilo pathivek nangji mate laphan aduk kanghoi sonthotsi laphan ta aduk kanghoi lapen pathivek nangji pusi nelitum student ho atum pen seme choningrilo. Ladak ke haladak la kevang, kedak pen kedam ke kopi arni pensi kedamlo ne ke? Dak pen kedam ke, ahem achedam ke ningkan nimi ketalondunji aphansi ahem chedamlo. Ahem ningkan nimi talondundet pen kachevang thu ahutlo. Neli men ke Sonari Terang, neli dak Kakoyang Cluster along CRCC si klembom. Patumi si birta longlok pen penang an ningduklo. Ilitum la Malasi ME School along lo charlibom abangpi Rosmi Terangpi, alangli prai niphli phong aphrang pen ketheklongle pu penang an birta kelonglo, sitame atumi si ningdukpik abirta longlo je alangli bangso pirthe pen avetanglo. Lasi aphi chinithulo je alangliphan kevanvek abang alangli si cholangremsi apran armut detlo pusi. Ya, aphi abang chinithulo, lasi ningdukpiklo, lasi pini nelitum dak Malasi ME School along la Dolamara angkang do-an school aphan abang lapen student atum vangsi isi alangliphan condolence tame dolo. Lasi non nelitum kematha abang lalo, alangli non kethe vilvil lo kecharlidun kecheng pen non alangli penang an amang mun keheman bangso plengple ako pen menmen apran karmut det abang ke ningdukpik abirta lo, ningdukpiklo, lasi alangliphan bangso apran karmut ke-endet abang ahokpet akangsai longvek nangji, lapente la jitu apran karmut det abang alangli sitame hasti hovek nangpo. Lalo, labang ke. Ako isi abang ke, La ilitum Borpung Tarapung ahavar along langdamlo pute ha nelitum bihek ako pen aphrang pensi hadak rong rup kedolo, sitame nonpu-an sitame haladak akangtui angdeng mate ME school, high school kavedet labang ta isi ningduk meme alam lo. Athema labangso alongri ke methang alongri angbongsi dolo, lapente hako pen ta dolo. Sitame ilitum council along det pen ta ko-an ne ningkan pardetlo. Sitame nonpu ta hadak high school, ME school kelang kili damdedet labang ke isi ningduk meme alam. Lasi haladak osomar le kavedet ta kali, Borpung Tarapung osomar pen bikhek ke pu Dolamara, Deithor, Chokihola, Balipathar, laso alongsi alanglitum heloving pen lo kacharli akangtui adeng an aphan vang nangkoklo. Lasi non kevangji nang arni abang ke ilitum sorkar atum punon council atum sitame lang chari pen haladak alongri sitame ME school, high school along jongsi bidam pu asonte labangso akesung abang ke nang-ar chari, lason ta nelitum mathadam. Lasi kadokave aphan ta choningrilo. Lasi non kevangji apor abang lahai kadokave langpon pen ahok kabisar pon lapente bebosai kuri ponji aphan ta choningri pon. Lama? Nelitum akemang ke lalo, alangli inut apran ke-endet abang ke nelitum bangso pirthe along abang ke nangkedodunji arai ta avelo, lasi alangli sitame lason thotsi akesung pon nangpo, mane alangliphan sitame pharsi pi nangpo. La, ahok kalang-iklo labang ahok alam lo, patumi het nelitum sitame klardak lang chinine sitame atumi pen chinilo, je Rosmi Terangpi alangli sarbura sitame ajir dingklui pen isi thetan akeso kedo pen ajok, alangli osomar atum aphan lo kacharli along sitame penang akadori ta thetan, lapen pini arni sitame alangli keso ta thurun-elang lasonsi arjulong. Lasi alangliphan sorkar mate ilitum council ahin pen sitame pini ning kepathedun lapente akerapdunji aphan abang ke nelitum sitame choningri pidunlo, athema alanglitum ahok keduk keboidet, lasi alanglitum aphan jongsi rapdun thek pu asonte alanglitum non kedobom aporiyal ta an sitame ilitum council aphan sitame aning chethe ponji lapente aning sam ponji lapente alanglitum akesung sitame jok ponji, lasi alanglitum aphan kerap pivek tha pusi nelitum teacher ahin pen sitame choningri dunlo. হুছেইন, মালাচী ME স্কুলৰ বিজ্ঞানৰ শিক্ষক। আমাৰ ইয়াত মালাচী স্কুলত যোৱা শুক্ৰবাৰে ৰশ্মি তেৰাংপী নামৰ ছোৱালী এজনী ক্লাছ 6ৰ, তাইক কোনো দুৰ্বৃত্তই বলাৎকাৰ কৰি হত্যা কৰিলে। তাৰ কাৰণে আমি চৰকাৰৰ ওচৰত উচিত বিচাৰটো বিচাৰিছোঁ, ন্যায় বিচাৰ যাতে কৰে আৰু দোষীক উপযুক্ত শাস্তি দি, তথা তেখেতক ফাঁচি দিয়াৰ মই অনুৰোধ চৰকাৰলৈ জনালোঁ। मेरा नाम जवाहर शर्मा है। मैं मालासी ME school के प्रधान शिक्षक के रूप में कार्यरत हूँ। और कल की घटना को लेकर मैं बहुत दुखी हूँ। प्राय शुक्रवार से हमारे विद्यालय के वर्ग 6 के छात्रा रश्मि तेरांगपी गायब थी। उसका अनुसंधान मैंने कल जाकर के पता चला कि किसी बलात्कारी ने उनकी हत्या कर दी, बलात्कार करके उनकी हत्या कर दी। मुझे बहुत दुख लगा। उसी की शोक सभा मनाने के लिए हमने आज शोक सभा का आयोजन किया। इसमें हमारे मालासी, दोलामारा, TGC के जितने भी प्राथमिक और निम्न प्राथमिक विद्यालय के शिक्षक सभी उपस्थित हुए हैं। उनकी आत्मा की शांति के लिए हम सभी उपस्थित हुए हैं। आशा करता हूँ, आशा ही नहीं, भगवान से प्रार्थना करता हूँ कि रश्मि की आत्मा को भगवान शांति दे। इसके साथ साथ मैं सरकार से, प्रशासन से न्याय चाहता हूँ, डिमांड करता हूँ कि ऐसा दोबारा हमारे समाज में कोई घटना न हो। इसके लिए पुलिस प्रशासन भी सजग रहें और समाज में इसकी व्यवस्था किया जाए, समाज में बैठक करके इसके प्रति जागरूक किया जाए। यही आशा करता हूँ। ऐसा आशा करता हूँ ऐसा दोबारा घटना न हो। मैं इतना ही कहकर अपना वक्तव्य समाप्त करता हूँ। जो आज आप लोग जस्टिस का जो सरकार से क्या मांगना था? सरकार से मैं यही जस्टिस चाहता हूँ कि दोषी को उपयुक्त सजा मिले, सभी को उपयुक्त सजा मिले, ताकि ऐसा घटना दोबारा समाज में न मिले। उस दोषी को देख करके हमारे जो समाज में जो आपराधिक तत्व है, इससे भय खाए, भय करे, यही आशा करता हूँ सरकार से। इसलिए प्रशासन से, सरकार से चाहता हूँ कि दोषी को उपयुक्त सजा मिले। Tangte pini abirta ke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme, kurvangthu.